Mish tána chalíní is chill. Well, an upper acu? An sin. Here they tá sé aimse acu go hána tapi ar fad an méid sin an é ó oscail. Tá mé an le. Céin bon frísin Disney a cáilin a bro glynna. Cinderella. Cinderella. C. Céidí an céid réamhar. A dó. Síadó. Baite acu go tapi. Cóhfuil síadó. Pan irid sin taracán ann ba sé dacart sátar an gown ceart. Nuair atá tú a rás a gain chuig. Síadó, cóhfuil sé chalíní. In a bháin féchar yes, in a bháin féchar clé. Daim si síadó, brosig. Céin úidir cáil le scríb na leabhar Harry Potter. J.K. Rowling. Comhaid litir atá 3,000. Ó, céad é lítir atá 3,000 millilítir. 3,000 millilítir. 3 litre. Tree. Bána with tree last tree. 3. J3. J a tree. Cóhfuil J a tree ceisna eile fragratha acu capantí go na fragrí gard. 3 you can. Becca mu denis ar hagantí there an taracán agus tá sé aimsithe Rosa J a tree Céir a chuir daoine ina cuid té amantá chun é dhéanamh níos milse. Super-S. Comhaid súla atá buanála go generalta. Cahar? Wait, Comhaid Sue. Comhaid Sue atá buanála. Okay, wait, so tá sé. Gawky. So S. S Cahar. Brosí chalíní brosí. Bun trílas gach S. Bun trílas gach S. As a hain dó trí sear cúg sé seach ó. Tá S 8 an sin. Tapi. Tá S dó an sin. S dó. Có ra an S eile bhanig tú Katie. No, tá si. So S Cahar. S dó sin S ocht. S ocht. Go an S ocht. Bunig í trí las S a hook. Agus an ceap sin a gart. Céim dá an avatar gan an gurm G. Comhaid mí atá séisiú. 3V. 3. 3. 3, so... Mutín dressy fragration? G. Topi. Toppy. That's the way. Agus bhfuil níos mó ceisna anú tá up